Utsebulukunatsa njengaba bendlenkulu ngabo makhungonkila nova pomnomano ntshanga sodibandlela. Is the 11th of May 2022 is Wednesday. Wednesday ke lulo losuku lwamagqabi namaxolo, usuku lwengcamba amathamba amafutha amakhandlela imihlaba. Siphethe iziwasho ke xa sisithi siyanyanga, kodwa ke bantu abahle siyanikhumbuza ukuba asithaki. Siyayiphinda lento kwenzela uba ofikayo ingamphazamisi, asithi into ethile idityaniswa nantoni ukwenza ntoni, sithi into ethile yenza into ethile. Ukuba uyalandela ke wena elikhaya uzawuyazi ukuba xa kusithi wayenza into ethile, ukuba ujonga phaa uyayibona kulaa notebook umane uyibhala, uzawubona ukuthi loo nto ithile yidibanise nantoni. Senza loo nto ke wena mntu ofuna uwazi amayeza, sithi ungakwazi ukungena kwisikolo sokufundisa ngawo la mayeza. Iyaphayana ku-www.vusilanga.co.za. That is our website ekule ndawo ithi About Us and the Academy. Kukho ilinki phayana ofike uyicofe. Is active. Iyavala ke xa kuphela inyanga, iphinde ivule xa kuqala inyanga. Ivala full month, ivule full month. Siphethe ntoni ke namhlanje apha emabheleni? Siphethe ubulongwe. Sincokola ngabo ubulongwe, an unassuming, that humble cow-dung. Siphethe yona namhlanje. Sithi ke mntana omhle xa sithetha ngabo obubulongwe, unless otherwise specified, sebenzisa ubulongwe man, noba bobakokwini noba bobasefama, kuba kaloku yonke lento njengamayeza xa siyowomba emathafeni emahlathini ke zezo ndawo ukombiwa kuzo amayeza. Ihlathi ayide bafuneka ungene in the forest, nokuba uye ethafeni uthi uye ehlathini, ayibona mosilanto. So iyeza sifike silicele nabo ubulongwe obu uyabucela xa uzawube usebenzisa, noba ubuthatha apha egadini, apha ebuhlanti okanye egadini. Xa iboba kokwenu uyathetha, uthethe nabantu bakokwenu ngobu bulongwe benkomo zabo. Xa ubucela uyatsho ukuthi ayiboba sekhaya. Benza ntoni ke ubulongwe mntana omhle? Apha nje kutshayelela, ayo lento sibhalele kuyo. Isimo sobulongwe busimboliza ubutyebi. Xa kokwenu kukho inkomo ezininzi nityebile, xa kukho inkomo enye nityebile kanye, xa ingekho inkomo kuchaza uba kubhityekile. Inkomo isimboliza loo nto. Kanti kwa obubulongwe, another form of ubutyebi, kuxa sibusebenzisa esicompost, esifertilizer kumasimi ethu. Wena mntu oneenkomo uyayiqonda mos uba igadi yakho iyachuma kunekabhele yena ongenazo iinkomo. Xa kusindwa phayana emakhaya, kulungiswa ikhaya ukuthi libe lihle kude kuthiwe ngabantu abasindayo, kuyaphola man kule ndlu isindiweyo, wenzela uba kuphola apha ekhaya. Bade bathi kunuka kamnandi, bade babanye bangqengqe xa kushushu kule ndawo kusindwe kuyo. Kwa obubulongwe siyabhaka ngabo, siyabasa ngabo obubulongwe. Yonke le nto ubuyayilandela ukuzotsho ngoku yinto echaza ukuba ubulongwe obu benza ikhaya, benza kube mnandi, kube kuhle, kufudumale ekhaya. Xa kusenza utywala bekhaya ke, nina abantu baqhela ukwenza utywala bekhaya, ubulongwe obu buyabekwa around imbiza le inobo obatywala, imbiza kunye nefatyi. Kubekho babulongwe kujikelezwe, abanye bude ubulongwe bube nangaphantsi kwale nto. Kanti nee-ashes ezi zeziwasho, ukuba uthetha ngalaa holy ash niyithandayo, yenziwe ngobulongwe beenkomo zase-India, kwafakwa nje into enukisa kamnandi. It means ungazenzela. Masingene entweni ke bantu abahle ukwenzela uba lithi litshona sibe sesigqibile. Ubulongwe obu benzani over and above le nto ingasentla? Sithi number 1, kumayeza ezisu okanye kwiziwasho zezisu bayabufaka ubulongwe. Apha ke we caution, xa into izawungena emlonyeni, is important ukuthi le nto uyenzayo ube uyayazi, so that ungayothi unyanga isisu introduce another problem. Remember kaloku ezi nkomo as they digest le ngca and zidampe ubulongwe, there is also into ekuthiwa zii-bacteria, ii-microbes ezihambe zibe attracted. So you need to know le nto uyenzayo, ubusterilize ubulongwe mntana omhle, and ubuhluze oba bulongwe ukwenza umntu angahlatywa yingca ezama ukuginya. Uyayibona, is important loo nto. Siyabufaka kodwa thina sifaki obenkomo, sifaka obunye ubulongwe. Unumber 2, kumayeza esichitho bayabufaka ubulongwe. What is important ke kuyo lena i-case?
Aba bantu abanyanga ngobulongwe for isichitho baye badinge ubulongwe obuse-fresh, meaning awuzuthatha ubulongwe obomileyo. Yabona ngoba sithetha ngamayeza esisu, abanye bayibuthathe noba bunjani kuba kaloku kufuneka obu bulongwe buphinde busefiwe. Awuzubusefa kaloku xa bumanzi, kanti kule bafuna ubulongwe obubuse-fresh kuba bayabudibanisa babenze ipaste. Kulapho uzawuqaba khona, ingakumbi ebusweni, uqabe ebusweni. Abanye ke bazawuyenza loo nto ku-step 1, abanye bayenze ku-step 2, abanye bayenze kuyile nto kuthiwa yi-continuation. Xa unesichitho esidala eside sanamaqhakuva anenkani, ade la maqhakuva angathi ngoku enza amathumba, abanye baza kunyanga ke ngale nto kuthiwa yi-continuation. Kanti kunumber 3, kwangapho ubulongwe obu kumntu onesiluma, yayibona ke nayo lena isekwayilaa ndaba yokungenisa ubulongwe emlonyeni. Babusebenzisa nalapha, basebenzisa obufresh kumntu ongumama othi une-problems zesiluma, ingakumbi isiluma esingunormal. Uyayibona, sikhona mos isiluma esi sokuthi wena uleqwa zizinto ezikuleqayo, wena ufakwe izichitho zangaphantsi ezihambe zenza isiluma, wena ufakwe into ezikubophayo ezihambe zenza isiluma, wena ubethwe ngamadliso ahambe enza isiluma. Abawusebenzisi ke lona umcimbi wobulongwe kwikheyisi enje. Iba kuxa ubulongwe kuxa esi siluma sinoncedwa nayi-brufen, umzekelo, sisiluma esinormal. Ukuba uyasibona ukuba ayisiso esinormal esihambe kubekho into engathi ziyahamba, ingathi uba bloated, hayi ifuna uyokhangela wena izinto ezigqitha ubulongwe. Unumber 4, apha ke njengoba ubona kukho esi star sinye, saphinde zibuye apha ngezantsi izita zibe zibini. Apha sithetha ngomntu othi ucela umsebenzi. Is very important ke bantu abahle, wena mntu okhe wafika apha ekhaya, mhlawumbi we've had one-on-one nawe apha ekhaya kweza one-on-one abantu abazi-aplayelayo. We normally ask you le question on the basis of what you have described, ukuthi le misebenzi yakho kwenu uyayenza na. Lena ikheyisi ngumntu who's abundant, abantu bakokwabo ebephangela lo mntu akenza nto, wajayiva walibala ngabantu bakokwabo bamhluthela umsebenzi. So xa uhlanjwayo ubulongwe buyasetyenziswa kulaa process yokukucelela umsebenzi. Bazawusebenzisa ke namanye amayeza okucenga. Apha is important to note ukuthi awuzusetyenziselwa amayeza okulwa, uzawusetyenziselwa la acengayo kude kufakwe dlula phela. Kunumber 5, yabona sawudibe ngathi siyathaka ngoku. Kunumber 5, xa kulungiswa isihlwele, iikheyisi zininzi ke apha. Xa kuthiwa kukho umntu omdala wakokwenu oqumbileyo, asiye siyisebenzise le term ethi ushiywe ngabantu abadala. We don't believe ukuba abantu bakokwenu bayakushiya. It's like any parent, xa kukho umntana ongamameliyo awumshiyi, uyamqumbela qha umjonge, uthi hayi zakhe ndimjonge. Nobuhlwele ke buyayenza loo nto, ukuthi sawukhe simjonge xa sibucenga ke. Apha is not nje lo number 4, kuxa kukho ubuhlwele obungaxolanga kokwenu. Apha ke yasetyenziswa loo nto, not ukukuhlamba kwii-processes zokucenga aba bantu badala, kwii-processes zokuphahla. Iyadipenda ke ukuthi le nto yenzelwa ngubani and nokuba uphi. Ayizufana xa ungapha wena elokishini naxa uselalini, uba khona umehluko xa kusenziwa le process yokucenga ubuhlwele bakokwenu. Unumber 6, abanye bayisebenzisa kumayeza oqhumisa. I've never used it, ubulongwe benkomo kumayeza oqhumisa, kodwa bakhona abayisebenzisayo le nto bubulongwe kuqhunyiswe, kuthiwa kugxothwa imimoya emdaka. Thina sisebenzisa ezinye iindidi zobulongwe. We've discussed it mos uba uyaya kulaa nto ethi inyamazana xa siqhumisa. When we discussed inyamazana, siqala from when we call them inyamazana ukuzotsho ngoku. We still call them inyamazana, even though ke xa sesithethele ezantsi le nto siyithengayo ekuthiwa ziinyamazana ubuninzi ayisezizo iinyamazana. Kodwa ke okubalulekileyo sithi bayifaka kwabo bantu abathi bayaqhumisa, ngesizulu bathi bayashunqisa. They are burning, bayayigxotha le mimoya imdaka. Kuye ke unumber 6. Unumber 7, xa kucengwa, uyamkhumbula mos unumber 4 obonestar esi-1 sithi ngozimbini. Xa kucengwa mntanomhle kucelwa,
phaya sithe kumntu ocela umsebenzi lo mntu abantu bakokwabo abalibalayo apha sithetha ngomntu ocela noba yintoni. Abanye bacela umendo, omnye utata ucela abantwana bakhe ukuthi ze bapase esikolweni, omnye ucelela unyana wakhe ohambayo eRhawutini ofuna umsebenzi, omnye ucelela loo nto ayicelelayo, omnye ucenga ukuthi noko indlu makayithenge. Ndikwiprocess bantu abadala yofumana indlu, kanti ndihambele ngaphambili. Uyayibona loo nto, omnye ufuna uthenga imoto, loo nto ayiyalezayo kubantu bakokwabo ukuthi mayikhawuleze le process. Le nto ke idibanisa nazo ii-promotions ezi. Lena ke yona iprocess ayenziwa ngokufana njengonumber 4. Apha ngumntu ozenzayo izinto zakokwabo, obakhumbuzayo abantu bakokwabo bendisandunenzela into ethile, ngoku ndicela nindincedise kwinto ethile, izawuphinda indincedise uba ze ndiphinde ndinenzele into ethile. Ngunumber 7. Unumber 8, uyabona kukho le nto uba kuthiwe apha ekhaya kumdaka kuyobizwa ixhwele langapha enqanqule ukuthi ze lifike laa xhwele nezinyo elinye ligxothe le mimoya imdaka. Kuye kuthiwe ke ngoku xa kugqityiwa ukukhutshwa ezi zilwane siyibone impendulo. Ngelinye ixesha mosuyimeka i-declaration yokuthi ezi zinto bezilapha ngaphakathi ziphumile. So sithi ke ngoku singenisa abantu abadala. I want us not to confuse into ongenisa abantu abadala, laa nto ingumsebenzi ongenisa izihlwele, nale. Lena kukuthi abantu abadala beningaphandle ngenxa yento emdaka ngenani. Ayifani nalaa nto yokungenisa izihlwele ezilandwayo. Uyayibona, abantu bambe bayidibanise le nto. Apha sithi ngabantu abakhutshwe imimoya emdaka. So siyabangenisa ke ngoku bantu abadala ngenani, senze izinto esithi ngenani sise sibaphakela kungakhange kuxhelwe izigusha neebhokhwe. Sebenza nabo ubulongwe, singenisa aba bantu badala kunumber 9. Kunumber 9, yabona ke le nto yalapha emabheleni ihambe ndibona uba ifuna le nto kuphindaphindwa into enye. Ku-10, no-8 no-9 beyinto enye nje, but masiyichaze ke le nto kuba iphinde yaziphinda sithi uzumamele ividiyo ethi iladi. I'm not sure because iladi sizenze if not twice thrice. Kukhona le eyayisenziwa ndim, bekhona esenziwa ngugogo uMakhosi ahlangene uDeli. I don't remember a third one, but phayana we're discussing into ethi iladi eli, even though into efikayo but into esebenzayo, because aba bantu badala sesidibanise ezi zinto zobunkolo nezinto zesintu, sehamba yonke le nto. So sithi le process yokwenza iladi, wena mntu othi awukwazi ukwenza imisebenzi yasekhaya, uyakwazi ukwenza elaladi. Emva kokwenza elaladi, emva koba ukhuphe le mimoya imdaka, wenza iladi, ucenga abantu bakokwini mabangene indlela ke yobaphakela. Bendifuna u-emphasize loo nto. I don't remember unumber 10 uphelele phi. Yabona there was unumber 10 apha, kodwa ke unumber 10 is gone. Uyayibona mosi le nto leni inoba ihamba iphazanyiswe nakuba ubhele nayo uyozela nje besenze ezi zinto. Kodwa eyona nto si-emphasizayo ukubana ubulongwe obu mntana omhle yinto ebalulekileyo, into esebenzayo. Bufumane obubulongwe, siyayi-emphasiza into ethi ayinyanzelekanga ukuba ibe bubulongwe bakowenu. Ingaba ubulongwe obufumana ecala kwendlela, but into ebalulekileyo siyayicela into esiza kuyisebenzisa. Njengoba ubuthatha nje obubulongwe uyaburhumela mntana omhle, uchaze uba uyobenzani. Asiye siyikhuthaze ke into uba uyaleze nindiphathele ubulongwe unless imeko yakho ithi awukwazi uphuma. Mhlawumbi wena ukwi-wheelchair, mhlawumbi wena ngumntu omdala, mhlawumbi wena imeko nje yakho ayikuvumeli ukuba uyofumana ubulongwe. Iye ke noko le nto ithi uyakwazi ucela omnye umntu uminstructe uze wenze le nto nalena xa uyondifumanela obo bulongwe. Xa ufikayo ke into eliyeza, sifike siyithethele sithi nabo ubulongwe, obu bulongwe ndibuchole ecala kwendlela. Uyayibona, kodwa xa buba lapha ekhaya kho need for ezinye isteps. And then ke ngoku le nto ibalulekile mntana omhle uba xa uzawusebenzisa into eliyeza enjengabo ubulongwe, suyichola namhlanje uyoyisebenzisa kule veki zayo, ichole namhlanje uyisebenzise namhlanje or ngomso. Uyayibona, so that ingahlali idibadibane nale mimoya lapha kule ndawo uhlala kuyo ingekho right, awuphele ngoku nale nto iphelwe ngamandla. Ezinye ke zizinto zihambe zifuna uphinde usebenzise ovuka namaphakame. Yabona besingafuni ke ngokuba idifikelele kuloo ndawo, kuba kaloku ezinye izinto xa uzingenisa apha ekhaya ziyachanyela. Yabona bakhona abasebenzise lo gama okanye bathi xa zifika apha phakathi kweli khaya kule yadi uhlala kuyo zithothiswa amandla zezi zinto zilapha ekhaya. Masiyeke ke ilali esingakhange siyitsale, siyodibana Friday apho sawube siyithaka ngabo ubulongwe camago.